7 anni ca non travagghiu e staiu megghiu di lu pascià. Tutti i matini mi susu ê 10 e mi nni vaiu a passià. E quannu si fa quasi menzionnu, iu m'arricogghiu a casa pi manciari. Dô pomeriggiu poi iu mi cuccu e a sira m'addivettu megghiu 'n duccu. Ma quantu è bella la cassa malatia, ca manna soddi e unu s'arricria. E tutti i jonna ci nni su malati, ca fanu a finta e venunu pavati. E quantu è bonu un amicu duttureddu, ca cu na fimma ti dici si malatu, però malatu di cassa malatia, ca manciu e vivu e mi nni futti tia, però malatu di cassa malatia, ca manciu e vivu e mi nni futti tia. A vita è oggi è chista ccà, e cui è fissa, fissa sarà, e cui è spettu e ci rifletti, fa travagghiari ca travagghià. Iu fazzu a finta d'essiri malatu, e nveci sugnu chinu di saluti, e dicu sempri ca ci haiu duluri, ca chiappu soddi e futtu a li dutturi. Ma quantu è bella la cassa malatia, ca manna soddi e unu s'arricria, e tutti i jonna ci nni su malati, ca fanu a finta e venunu pavati. E quantu è bonu un amicu duttureddu, ca cu na fimma ti dici si malatu, però malatu di cassa malatia, ca manciu e vivu e mi nni futti tia, però malatu di cassa malatia, ca manciu e vivu e mi nni futti tia. E quannu si fa quasi menzionnu, iu m'arricogghiu a casa pi manciari. Dô pomeriggiu poi iu mi cuccu e a sira m'addivettu megghiu 'n duccu. Ma quantu è bella la cassa malatia, ca c'è cu mancia, cu fuma e cu talìa. E di sti tempi ci nni su malati, ca fanu a finta e venunu pavati. E quantu è bonu un amicu duttureddu, ca cu na fimma ti dici si malatu, però malatu di cassa malatia, ca manciu e vivu e mi nni futti tia, però malatu di cassa malatia, ca manciu e vivu e mi nni futti tia, e mi nni futti tia, e mi nni futti tia. Tutti i spitali e clinichi su chini, e a genti ca sfinisci strati strati, pi cuppa di la spisa ca vinniti. Dô stomacu la genti su malati, e lu manciari è tuttu cungelatu. U pollu, a canna, u pisci e la virdura, non vi sucati cchiù lu brodu 'i puppu, vi la cunsigghiu iu na bella cura. Pigghiatavilla a puca, ma picchì v'ati affruntari? V'alliggirisci u stomacu, spatti v'arrifriscati. Non ci faciti linghiri li cianchi a li dutturi, ca vuscunu i miliuni sulu sulu pi visita. La lattuca non ci havi sapuri, c'è u finocchiu ca va di moda, la banana canciava u culuri, e a cucuzza battiva i citrola, la salami è china di ruppa, e lu pani addiventa duru, e la carni è peggiu dâ suppa, na mutemu ntappari ntô culu, e lu vinu ca pari acqua, e l'acqua frisca pi fari u broru, i puppetti su menzu sucu, e u cannolu su mmucca to soru, e me nannu si leggi u giurnali, e to soru ca cuttigghia, e me nanna si lava u runali, e to frati s'allicca to zia. Pigghiatavilla a puca, ranni e picciriddi, almenu non vi spuzzati e non faciti schigghi. Pigghiatavilla a puca, iu sempri vu ripetu, almenu faciti scusciu, ma non faciti fetu. Tutti li mali venunu dâ panza, picchì liggiti lu giurnali, sulu i finocchi sunu originali. Spiriamu cu cumuni ni facissi almenu nti li strati mpugni cessi, picchì s'appoi ni pigghiamu a buca, ciò curi curi tutti semu pessi. Pigghiatavi la puca, ma picchì v'ata affruntari? V'alliggirisci u stomacu, spatti v'arrifriscati. Non ci faciti linghiri li cianchi a li dutturi, ca vuscunu i miliuni sulu sulu pi visità. La lattuca non ci havi sapuri, c'è u finocchiu ca va di moda, la banana canciau culuri, e a cucuzza piddiva citrola, la salami è china di ruppa, e lu pani diventa duru, e la carni è peggiu dâ stuppa, na putemu ntappari ntô culu, e lu vinu ca pari acqua, e l'acqua frisca pi fari u broru, i puppetti su menzu sucu, e u cannolu su mmucca to soru, e me nannu si leggi i giurnali, e to soru ca cuttigghia, e me nanna si lava u runali, e to frati s'ammucca lumia. Pigghiatavi la puca, ranni e picciriddi, almenu non vi spuzzati e non faciti schigghi. Pigghiatavi la puca, iu sempri vu ripetu, almenu facemu un frusciu, ma non facemu fetu. Signore, un pochettino di silenzio! Silenzio! M'ha chiamari l'appellu dê disoccupati ca oggi hannu a pigghiari i soddi! Sucabroru Francesco! Presente! Busecca Giuvanni! Cogghi Trunza Carmela! Presente, finalmente oggi si mangia! Mancia ossa Vitu! Alliccapiatti Salvatore! Stuitu Mussu Nino! Lavi d'aricchia Arazio! Lavi d'aricchia Arazio! Arazio, a tia chiamanu, suddu! Poi dici ca non ti chiamanu! Avanti, pa oggi non ci n'è cchiù, signori mei, fra na simana si ni parra. No, ma a mia non mi chiamau. Ah, cu è lei? Non c'è scrittu. Fisichella, non c'è scrittu. Comu, iavi 2 anni ca fazzu viaggi, ca lapa, ca bicicletta, ma allura vui la vera cainza! Di quant'havi ca sugnu scrittu iu nta lista disoccupatu, e stu pugnu di svinturati a mia na lira non mi l'hana mannatu. Haia fattu 200 dumanni e qualche milli raccumannati, ma picchì, propria a mia picchì, a mia i soddi non m'hana arrivari? Mannatimi i soddi, mannatimi i soddi, ca sugnu a malura e mi levu li 'mbrogghi. M'affittu a cabina, mi pavu i cambiali, ci accattu a pilliccia a me cummari. A notti non dormu di quantu pinseri, ci ha dari soddi macari o vamperi. Su vuatri non mi mannati, iu m'arridduciu ca vinnu patati, picchì iavi quasi 2 anni ca sucu ova e non manciu cchiù canni. Ci scrivii macari o sinnucu, ci scrivii macari o papa, e sapiti chi m'arrispunnenu? Figghiu beddu, figghiu beddu, caca. Ora iavi quasi 2 anni ca na lira na viru cchiù. E si soddi non mi mannati, a me pignata non mugghi cchiù. Mannatimi soddi, mannatimi soddi, ca sugnu a malura e mi levu li 'mbrogghi. M'affittu a cabina, mi pavu i cambiali, ci accattu a pilliccia a me cummari. A notti non dormu di quantu pinseri, ci ha dari soddi macari o chianchieri. Su vuatri non mi mannati, quattru pinnacchi vi fazzu abbiari, e su sti soddi mi viru arrivari, intra cumuni mi vegnu a cuccari. Mannatici soddi, mannatici soddi, si poni cambiari, si leva li 'mbrogghi. Mannatimi soddi, macari tannicchia, allura vegnu e vi mangiu. Va bene, va. Buonanotte. Carmelo, ah va, chi t'ha fari arretu? Ca camina, veni ccà, ti metti a taliari sempri i vitrini, ddocu, lampadini. Sta attentu unni metti pedi, ca t'ombricanu, disgraziatu. Veni ccà, vadda ca ancora ccà mancu sapemu unni è ssu locali, ddocu. Ora ci spiamu a chissu ca tigna, aspetta, aspetta, ora ci spiu iu, ca tu mancu saparai. Senta, senta, siccomu noi non è che siamo di qua, me cumpari ci ha mandato qua in Germania perché dice che c'è locale dove fanno massaggi, cosi che tigghiunu, fanno tutte le cose che lei, mi capisci lei, tu fatto, va. Scrofen! Scrofen! Buzzaccunen! Chi è ca dici chissu? Scrofen! Comu scrofen? Ancora trama atrasi e chi scoffa chissu? Senti, beddu, dillu, va, Carmelo, caminamu. Ma chi è stu? Chi è, mbracasti pi daveru? Ah, va, Carmelo, caminamu, taliamu i numeri, unni talii, talii lampadini sempri. 37, 41, 43, 45, ccà è, ccà è, trasemu, Carmelo. Ccà, unni di stu cumpari, perciò. Buongiorno. Mancu ni capisci chissa. Ma c'è tutta la nura su ccà intra, n'ama spugghiari macari nuatri. Spugghiamuni, tantu ccà cu ni canusci. Levatilla, macari i mutanni, pò luvari, picchì non ti l'ha luvari? Noi ccà ca siamo miscati. Ma, trovate quantu ci sono, panzi rossi, panzi sicchi. Guarda chi, ddocu m'assettu iu. Ci dobbiamo stirare qua a terra. Carmelo, stiramini, picchì ccà mi mettu. Ora paremu trasi ca panza all'aria. Megghiu ni mittemu a panza sotto, signorina, ci mittemu a panza sotto. E chistu non ni capisci, a panza sotto, a panza supra. Carmelo, mettiti na tuvagghia supra. Sgraziatu, pari un mostru, ma. Tutti a tia stannu taliannu, oh! Mi sta facennu affundari. E poi non ti eccitari ora, picchì ora cu n'autra nicchia, ora chista tantu pi quariari, no? Su quariamu tutta ora, poi chi facemu? Offrisci ca pavamu senza fari nenti. Ah, vidi ca stannu vinennu, ora di sicuru ni portanu dda nte stanzi. Ma guarda, guarda, iu forsi mi pigghiu a chidda, tu ti pigghi a chidda direttamenti. Senti, Carmela, oh, vidi ca quannu finemu cuntamunu tutti cosi, eh? Picchì iu ti cuntu i me, tu mi cunti i to, eh? Ma basta ca non ci cuntamu nenti a nostra mugghieri, picchì ccà u sai comu finisci. Ma unni ni stannu purtannu? Già stamu acchianannu ô primu pianu, che. Ma c'è mucchetta intera, cosa, oh. Certu, di stu cumpari, cosa di lussu. Pì, e chi su chisti tucchi ccà supra, oh? Oh, Carmelo, ma non era 45 quannu trasemu ccà? Ma pari ca è 45 centimetri ccà, chiddi ca si virunu. Carmelo, i robi unni mintisti tu, ddà? Mi pari ca ccà, accussì mi pari ca sbagghiamu, ccà ci voli i paraseggi ccà ci voli. Au, au, a muta muta. Signorina, signora, mi scusi. Signorina. Carmelo! Carmelo, pigghiati ddocu! Ai! Curri, curri! Curri di ddocu, nesci dâ finestra, unni è chianura, comu. Almenu ni nni jamu sani! Ai, ai, ca pantacchiata mi, disgraziatu, ddu toccu preu anche amico. Cu figghiu anche a pata. Mi stava pittu. Non pozzu parrari. Oh, potete ma non dai capire. Macari a tia hannu fattu, tu sto facendo. Carmelo, non ci cuntamu nenti quannu arrivamu nta Sicilia picchì ni sbendunu. Iazzu, sai chi ti dicu? Ci dicu ca n'amu addivirtutu, iò sai unni mannamu? A tuttu nto 45! Niente, e chi mi veni d'appressu? Macari ccà, su profu la bussa mi veni a nzuttari. E su mi piaci, chi ci pozzu fari? Ma chi t'acchianau a scimunizioni nta ricchi? Cu ssa manu morta cerchi d'abbuddari, ca non nzutta to soru, aiutati. Mutu, mutu, fai finta ca talii, ca ci stai, u sai. Chi ci torna? Vuoi dinni ca a curia mi strogghiu, allura profu la bussa t'abbìu. E mutu, mutu, statti mutu, tutti stissi siti. Ma chi voi? Ma chi fai? Sempri a testa nto chiovu ci l'hai. Statti fermu, chi mi mungi, stai attentu ca no. t'acchiappu, u sai, m'arricriu. Ma chi acchiappi, ca avanti a genti, va. Vieni qua, vieni qua. Levati a manu. Ca t'acchiappu tuttu babà. Levati, chi mi fa? Nenti, nenti, signora. Figghiu beddu, mi fa cori. Ddo spicciuneddu, e mutu ca t'arricriu. Ma si 'mpazzu, pi daveru. U sacciu. Sempri a testa ci l'hai 'ndo ferru. E chi ti voi fari? E ci torni, e si 'nsistu, su non smammi, u sai ca ti pistu. E pistimi, pistimi, ca m'arricriu. E stu figghiu di 'nchiappata. Ah, chistu non l'ha diri, eh? Ca m'ha fattu appizzari a jurnata. Avanti ca t'arricriatu. Figghiu vinni, figghiu fui, mi mungiau o 32. U viru, u viru ca è 32, e comu? Scanziamu. Statti fermu, pari 'n-memu comu ti movi, ca fammi puttari a manu. Avanti, chi stai fannu? Mi, matri, ma chi hai? Ma chi t'avu passu? Scanziatu. Pari 'n-cavaddazzu, ma. E stu figghiu di 'nchiappata già m'ha fattu appizzari a jurnata. Avanti, ca ci ha varagnatu, avanti. Figghiu fui. Ca piccatu, ormai. Mi mungiau o 32. Veramenti tu fici scalari stu 32. Avanti, permessu, permessu, ca io a prossima scinnu. Permessu, signora, si livassi do menzu. Fa chistu passari, signora, chistu. Ma mi sta mancannu qualchi cosa ccà. Bussola, per cortesia, bussola! Com'è a spisa, ma fici oggi? Au, non aveva la bussola, ca chistu portafogghiu mi futtiu! Au, au! Permessu, si livassi a valigia, lei, mi fa chistu passari! Autista, mi dammi sta bussola! Va, ca sta scappannu, u portafogghiu, no, mi era un po' mi figghiu futtiri, guarda, ma cosa ca succede? Ladies and gentlemen, good morning. All right. Mesdames et messieurs, bonsoir. Signore e signori, buonasera a tutti. Per la prima volta al Pall Mall Square Bar di New York, con la Radio Sbardi di L'Aquila, presentiamo per tutto il mondo, per tutti i siciliani, il signore della canzone siciliana, l'inglese siciliano, il Elvis siciliano, ancora sempre siciliano, Mega Tony! Na vota mi lavavu nta pila e l'acqua caria uma funtana, cu l'acqua frisca na ghiaccia di pila e na gas l'avemu e soddi pê bulletti non ci nn'è. Na vota, na vota, na vota, na vota, na vota pi tuccari na carusa, dâ testa m'arrivavu na gazzusa, e sparti picchì dissi na parola, so patri m'abbiavu a cazzarola. Na vota, na vota, na vota, na vota, comu dissi a mamma Rocca, si taliava sulu e non si tocca. E oggi inveci c'è ca budda budda, non chianciunu su toccu na cipudda. Na vota, du voti, tri voti, na vota, du voti, tri voti, quattru voti, cincu voti, sei voti mi lavavu a pila. E chi era bella dda pila, quantu voti me matri mi ci abbuddava a nura dda intra, nicu nicu, a mia, tutti pari, tutti pari dda intra ni lavamu, n'arricriavamu. Ora inveci cu sti lavatrici, sti cosi, scaddabagnu, cu s'abbrucia, cu si spinna. Pi chissu i fimmini non vòlunu fari cchiù nenti, e ci ngròssanu i culi, pi chissu. Bella, bella era a pila, vero? Na vota ni lavàvamu tutti ntâ pila. Ora inveci ni nni jemu tutti a circari pila, ma unni circamu? Ntô cinema. Massimu silenzio. Ahi, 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 stari schettu mi siddiai. Ahi, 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 u cuscinu no cucciu cchiù. Ahi, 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 iu mi vogghiu maritari. Ahi, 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 iu na pozzu teniri cchiù. Iu sappi ca ti voi maritari. E certu, chi fazzu schettu? Ma scemi e bestia cu ti lu fa fari? O ti nni o lungomari a passiari. Unni, ni Giuvanni? Ca ddà c'è a giostra e ti poi arricriari. Ah, ni Scaffili, ddà vicinu. Unu ca si marita non è na meravigghia, a menu aviri a soggira ca proi pi la figghia. Siccomu di sti tempi chistu non fa cchiù nuddu, ti dici 'un a vulisti e arricriu tu piricuddu. Appena rapi a porta, quannu si maritatu, i primi 300.000 su dâ casa ca t'ha affittatu. Appoi ci voli u gas, l'acqua e macari a luci. E poi cu lu telefunu accumenciunu li vuci. E a spisa tutti i jonna ci voli pi manciari. Pi caminari a machina, u sucu ci abbiari. E robbi ca si spattunu e l'oru nun mpignamu. I soddi già finenu e nta funcia n'allippamu. Ahi, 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 a stari schettu mi siddiai. Ahi, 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 u cuscinu no cucciu cchiù. Ahi, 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 iu mi vogghiu maritari. Ahi, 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 iu na pozzu teniri cchiù. E ammogghiatilla nta gatta stu tannicchia cosa. Almenu pigghiatilla bella ricca. Ca s'attrovu. Ca ci havi soddi e casi d'affittari. Speriamu. Macari ca è brutta, rossa o sicca. Abbasta ca però sa fa ntrummari. A secunnu comu m'attrovu. T'accatti na Ferrari, ti fai accattari u yacht, e giri tuttu u munnu, megghiu di Don Chisciotti. Amicu, tu cunsigghiu, ca sugnu maritatu, iu m'a puttai câ lapa, iu pocu m'arrubbanu. Appena rapu a porta. Chi succeri? Chi succeri, eh? Iu ca trovu patruni a casa câ coppula tuttu centu minchiata pi soddi. Appoi ci voli u gas, l'acqua e macari a luci. E poi cu lu telefunu accumenciunu li vuci. E a spisa tutti i jorna. Beh, pi ddocu iu fazzu a cura, non mi interessa. A chi cura a fari, su pisi 18 chila cu tutti i scarpi. I robbi ca si spattunu e l'oru nun mpignamu, i soddi già finenu e nta funcia n'allippamu. I soddi già finenu. Va, va, va. E nta funcia n'allippamu. E anzi, ti ci allippi tu. Va. Minchia, oggi c'era l'acqua che veramente faceva nicchia schifetta, vero, vero, Sarita? Certo, tutta quella gente che ci pisciano, ma non è giusto, perché uno, minchia, va a mare per rinfrescarsi un pochettino e uno magari, minchia, si inquina magari iddu stissu. E poi io che pigghiu quelle cozzole. Sarita, vidi ca a pasta sta fugliendo ccà, eh? E a me carusa ca affunnu chi la scinnu. E c'è stu brudicellu che vinni sapurusu, oggi n'amu a ricriari pi daveru, va. Minchia, botta di sangu, mi stava arrustennu un gnitu ccà. Iavi che ti dico di jittari sta padedda senza manico e ancora tu non la jetti ccà. Ma. Sarita! Sarita! Ma nel falsumaro ci posso astutare? Picchì mi pare buono già, eh? Minchia, sta facennu un ciauru questo. S'arrichia una, oh. Oggi mi devo arrichiare, va, oggi mi arrichio. Ma i carusi unni su? A mare ancora su. Sti disgraziati, ci dissi chi all'una ci la calava la pasta. Ora u spaghettu chi fa, non ci incoppula? Ma ca si la mangianu incuppulata, io mi la mangio caura caura, non mi interessa. Ca poi o se la scoppano loro o se la friano. Ma chi stai arrustendo, le opi? Ma su c'è tuttu stu mangiare! Vedi che ci sta chinando nte l'aricchi, ma allora u culu chinu fa jittari cauci. Allora c'è bisogno che ci calavo la pasta. Minchia, u telefono. Minchia, all'una e un quartu. E cu ci l'havi questo sbaddu? Ma niente, niente, lo sto pigliando io, lo sto pigliando io. Pronto? Pronto? Minchia, non mi risponde. Sarà quella zita di me figghiu, s'affunna, sente a me, lo so. St'autra ci mangia nica nica. Pronto? Gesualda? Cu è? U cavaliere? Oh, cavaliere, buongiorno. A st'ora? A st'ora mi telefona. Dov'è? Ndo bar. Ah, si sta pigghiannu un aperitivo allora. Ndo bar ccà, ndo paradisu d'aranci? Ah, u 'nvitau qualcuno qua. Sta venendo di mia. Minchia, di mia. Sarita, ammuccia stu falsumaro. Ca oggi a jurnata mi pare ca è janca. No, stavo dicendo, lo sento lontano. A me che vicino lei. Sì, sì. Ma non la sa la strada? Ah, va bene, ora ci spiego io allora per telefono. Lei, niscendo del bar, stassi attento che ddocu s'era rumputu l'osso del collo. No, tutti quelli che vengono da me ddocu si rumpunu u coddu. Lei, niscendo del bar, prende, c'è la via Pisciabroro. L'havi presente Pisciabroro? No, ja si vo, Pisciabroro, Pisciabroro. Lei cammina dritto di ddocu. Chiù avanti, ora c'è la via dei Stummi. No, cu n'occhiu. Cu n'occhiu. Lei girando poi della via dei Stummi, vede che c'è una bella villa. Bella, tutta china di arvuli, fiori, però chidda non è da me. Ah, cavaliere, quannu passa di sta villa, stassi attento che ci sono 10 cani. E siccome i lassanu sciugghiuti, muzzunu i cristiani. Ma su lei non si scanta, può venire. Lei veni, no? Minchia, pare ca u rittu, no? E dopo vede che c'è una casetta abusiva. E dopo ci stiamo nuatri, va bene? L'aspetto. Su non su mancianu i cani. Minchia, che longa, oh. Sarita, a mia mi sapi che chistu mi porta qualche nicchia di disgrazia, sai? Di ogni modo, na cabina scappamu, scappamu, ora sta venendo qua. Ora n'ha a fari vilenu, di sicuru. A poi che c'è so soggira, minchia, chidda c'è che mangia, pistia. Ma Sarita, chi ci cuppu io? Ma ca rapi il frigidere e nesci questa ugghia, nesci polpettone, le luvere, e ci l'hamu a fari vidiri cu semu nuatri macari, no? Picchì cavaliere, e io sugnu ragiuneri, e chi fa, n'arraggiunu? E comu s'arraggiunu? Avanti, nesci, nesci tutto il bene di Dio che abbiamo. Avanti, macari i cambiali nesci. Muta, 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 che c'hai? Minchia, ma chi cani muzzicanu, oh? Oh, cavaliere! Minchia, ma è tutto sudato lei. Buongiorno, sì. State squagliando con questo cauro all'una e un quarto. Ma che avete? Che siete impunuti, pare che state iennu a mercatino, state andando. Ma cosa portate, i polli? I polli? Mi resta a mia, scaricamu, scaricamu ccà. Champagne, ma unni sta iennu? Chi è di matrimonio lei? Ma lei mi sta offendendo, mi sta offendendo. Ce lo sto dicendo, lei mi sta offendendo. Pazienza, annicchiedda mi sto offendendo per davvero, ce lo dico, va. Comunque, assittamini ca, ma poi anche cannelloni ha purtatu, matruzza, ma chi ti pare che noi siamo morti di fame, ca? Avanti, assittamini, assittamini che la tavola è pronta, avanti, accuffulamini. Signora, lei si vuole assettare qua? Sua suocera di fronte, si mittissi di fronte, dopu. Almenu a taliamu quannu mangia. Avanti, cavaliere, ci rattassi nta pasta picchì s'a mangia bella calda calda, eh. Avanti, buon appetito a tutti, va. E chi stannu abbiannu u putticatu 'n terra? E vediamo chi è, ca, u sapi, cavaliere, ca di colpu e colpu ti vengono sempre comitive, amici, parenti. Quantu m'addugnu cu è, va? Siamo della polizia, zia. Chi è, va, Dio? Picchì tacca, chi te va, Dio, va? E chi voli lei? Mi scusi. Lei ha costruito abusivo, sì. Beh, sugnu abusivo, lo so. Mi segua, segua. Lo devo seguire. Perché, ma io qua stavo mangiando, cioè. Mi segua, segua. E va bene, lo seguo, non c'è bisogno che mi tira lei. Lo tiro, lo tiro. Lo sa chi sugnu io? Cu è? Ma lei lo sa chi sono io? Cu è, cu è? Non lo sa chi sono io? Ma cu è, cu è? Cu sugnu? Qualchidunu certu ca sugnu, no? Lei è abusivo, sì. Unni semu, va? Unni semu, semu. È un momento che avviso magari la mia famiglia, no? C'è bisogno, vengo, vengo. Si muvissi, issi. Minchia, ma chi è destino? Stannu ccà, si assi. Non lo so. Voglio un cavaliere che mi porta sta camurria. Ma Saridda! Idda, idda! Cavaliere, m'ha scusare un pochettino, qua ci sono degli amici, mi devo allontanare, va. Forsi non s'arricogghi, cogghi. Forsi ca vegnu, non lo so però se vegnu. Non veni, veni. Lei si cunnuci? Si cunnuci, vuci. E si cunnucissi, va bene. Avanti, andiamo, amu, amu. Andiamo, andiamo, e chi pozzu fari? Mi lassi i manu, anu. Ma chi mi sta mittennu i manetti? Ca certu, certu. Chi bisognu mi metti i manetti, ca avanti? Lei è abusivu, siu. Ah, va, ci pari ca scappu. Abusivu, siu, è. Abusivu, siu, è. Ma siamo nel 2000, ma aviti a testa china i pila, oh. A desiderava stu mumentu. Non po' sapiri quantu misteri chi hannu. Mi scoddu tutti cosi, mi staiu scuddannu. Sì, sì. Ah, a curpa è di me mugghieri. E accussì si mpara, si mpara, si mpara. Non mi fari, no, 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 ai, no, no. Ogni tantu un capricciu si l'ha luvari. Sì, nenti avemu da vita, nenti. M'arricriu, m'arricriu, Paolo. Ma m'arricriu e godu. Sì, sì, sì. Misteri chi hannu. Ci voli, ci voli, ci voli. Staiu surannu però. È a prima vota chi mi succedi accussì. È a prima vota. Sì, sì, mi veni macari da ridiri. Ai, ai, comu m'arricriu. Ah, unu godi, godi. Chi nni resta da vita? Nenti nni resta. Ah, ci vuleva, ci vuleva pi daveru. Dopu tant'anni. Ah. Ci vuleva, ci vuleva. Unu a canciari, sì, a canciari, sempri in un postu. E su dui. Però si sura ccà intra. Ma se ci sarannu, tempu si fannu addumati, vero? Occupatu è! E no, viri ca è occupatu, chi tu vulìa? Chi mancu ccà intra pò stari nta paci unu. Ma unni è a carta igienica che? E unni su stu io che? Senti, lei ca tu vulìa? T'ha fatta la carta igienica? Senta, chi si nni iu? E unni mi stu? Mancu fazzulettu haiu, oh. Ma chi fudda c'è ca sta vota? Ma chi li fannu franchi qua li jucati di sti tempi? Io chi mi ho nsunnatu un sonnu, mi volevo fari na jucata, qua mi pari chi mi passa e pirito. Poi chi non sacciu neanche il numero. Pure ora ci spiega questo cristiano qua. Senta, senta, mi scusi. Sì. Siccome mi ho nsunnatu un sonnu, io non mi arevolo molto a spurigghiarimi li numeri, ma lei chi fa? Li sapi smorfiari? Chi sacciu? Sacciu, m'arranciu. S'arrancia bonu? M'arranciu bonu. Allora mi fa sta cortesia, se ci cunta i sonni a lei, ni mittemu anticchia di latu, perché c'è tutta sta fudda, sapi? Non vulissi che sentunu il mio sonno, magari ni ponu arrubbari magari li numeri. Va bene. Almeno se nesci qualchi ternu, qualchi rialeddu ce lo pozzu fari a lei. Va bene. Senza offesa, eh? O so piaciri. Allora, ce lo posso contare a lei? Cuntassi. Ce lo conto? Cuntassi. Ce lo conto? Cuntassi. Accuminciu? Accumincia. Ma non ni mittemu stritti stritti. No. Pari che siamo ziti. Per quando non ne vedono. Allora, mi ho nsunnatu. Sì. Ausi che stavo scendendo della via Etnea. Chi era, di jornu? No, non era di jornu, era di sera, nel scurare, va. E allora, mentre che stavo scendendo, tutto un colpo sento una voce: "Lattuca, Lattuca!" Chi era un fruttaiolo? No, Lattuca mi chiamo io, guarda, di cognome. Giustamente, sentendo il mio cognome, certo, mi giro e vedo un tocco. Un tocco? Un niuro, come lo chiama lei? Un tocco niuro, va. Niuro? Parrando fra nuatri, minchia, questo tocco arrireva. Arrireva. E mi ho scantatu annicchiedda, perché, certo, era 2 metri. E aveva una sorta di funcia che un poco s'aveva a mettiri di lato. E arrireva con quella funciazza che pareva squalo, uno che lo vedeva, va, io nel sonno, poi, sapi, cu nto sonnu magari uno li vede chiù traggichi. Certo. E ho visto che arrancava. Io mi arrancava d'appressu. Io come ho visto così, sapi, parlando con lei, subito mi ho messo a correre. Scantau. E ho corruto, ho corruto, ho corruto fino a un, sacciu, un bello pezzo, penso. Scantau, va. Arrivando dove c'era la statua di Garibaldi, l'avi presente Garibaldi? No, come ha fatto? Perché pure su chistu l'ho seminata annicchiedda, no? E allora? Dopo io mi giro. Minchia, quando mi ho girato, ho visto due tocchi. Due tocchi? Due tocchi neri, sempre neri. Sempre un tocchio, eh. Minchia, tutti e due che ridevano con quelle funciazze. E allora? Che questi, tutti e due mi venivano d'appresso e arrancavano, e come correvano, e ridevano. E correvano. E come ridevano sti figghi di... Minchia, dopo lei a pensare che mi sono messo a correre. Curreva. Ma ho corruto proprio più forte ancora. Lei curreva. Minchia, proprio che la pantaciata mi è chinata pure nel cannarozzo. Davvero? Arrivando dove c'era qua, la presente là, ecco, dopo che a Rinascente, non la strada, perché in un momento non ho visto più niente. No, come ha fatto? Che quando mi giro ancora, che vedo tre tocchi. Come ho visto tre tocchi, dopo non ci ho visto più neanche dell'occhio. Camminava e correva, correva. Non si potesse ridere lei. Certo. Io ho corruto più forte, tanto che proprio i tacchi mi intappavano nto culu. A lei? Minchia, dissi, le ho seminate, invece quali seminate? Chisti erano d'appresso. Poi come mi visti appoggiare la prima mano nella spadda, no? Minchia, un altro subito che s'ha abbrancicato nei causi. Un altro che s'ha avviato nella curia. Minchia, dissi, chisti hanno intenzione stragi. Dopo ho capito la situazione. Ah, poi come ho visto proprio che s'abbiano tutti nto spadaseggi, minchia, li schicchi che ho ghittato dopo, vuci, schicchi, cioè, ho ruspigghiatu il palazzo dove abito. Certo. Tanto vede, se ci pensa ancora che ce lo conto, c'è la pelle proprio che come la gallina, va, è diventata quando c'è rizza, va, perché ancora mi sento proprio friddo, friddo. Ho capito, ho capito. Ho capito, ho capito. Allora, lei chi numeri pensa chi ci putemu mettiri? Ah, già i scriviu. Ah, certu. Ah, già lei l'aveva scrivutu. Ah, certu. Iu ci cuntava i sonni e lei già li scriviu. Certu, iu queste cose. Ah, pi chissu mi stringeva daretu. Ah, ho capito. Oh, passu. Pi non ci fari vidiri fossi a l'autri, lei faceva questu. Certu. Anche lei allora è infami, anche lei. Ognunu cu so misteri. Senta, ma su nesciu, iu un rialeddu a lei ci vulissi fari. Ma non s'abbarvassi, già mu pigghiai. Senza offesa. Ma mu pigghiai. Va bene, va bene, ci u fazzu u stissu, lei mi dicissi unni s'ha a fari. A via dei Polli, iè na traversa cu na spunta, va bene? Va bene, va bene, ni viremu, ni viremu. Arrivederla, arrivederla. Allora, arrivederla. Arrivederla, arrivederla. Senta, me li joca questi numeri, chi non mi lassa gghiucari. 1, 3 e 90. Pi tutta rotta? Tutti pi Palermu, pi 10.000 liri, 10.000 liri. E cu 10.000 liri stu bestia ci pari ca vulissi fa furtuna, vulissi fa furtuna. Aspetta chi pigghiu li soddi. S'annaccassi ca a jucata è pronta. E unni è u portafogghiu? E chi mi conta a mia? Lei u sapi unni u misi. Io ce l'avevo qua. S'addunassi bonu, no? Ma sto addunando, ma ce l'avevo qua. Ero sicuro che ce l'avevo qua. Ma non parrava lei cu ddu cristianu antura? Lu signore che parrava cu mia. Chi sacciu, quello non lo so, se n'è andato quello. Se n'è ghiutu? Se n'è ghiutu quello, perché? Iddu scippa portafogghi. Scippa portafogghi? Ah, no? Minchia, anche io mi futtu u portafogghiu, pi chissu si stringeva a mia. Ah! Stu figghiu della Jerusa. U futtiu? Mi ha futtutu u portafogghiu. Ah, certu. E mi cuntava, io ci cuntava il sonnu. È bestia. Iddu mi futtiu u portafogghiu. Ah, certu, lei è bestia. Minchia, ora comu mi ritiru a casa? C'eranu soddi, bestia. Certu ca c'eranu i soddi. Ma allora sei bestia. C'era la pensione di mia suocera, ce l'avevo pigghiata stamattina. E quantu c'eranu, bestia? Della miseria. 1,5 milioni. U tennu pigghiau chiddu. Iddu acchiappau u tennu, e comu si l'ha acchiappatu un tennu? Tu acchiappasti funci. Puttana, e comu mi ricogghiu? Ma t'arricogghi. E cu ci u dici a me soggira? Comu se na cosa chissa ci pigghia un coppu. E ci l'ha diri tu. Porca della miseria, porca. E chi voi, bestia? Stu disgraziatu. Sì, bestia. U so tintu. Ma io vado in chiama uno, chi genti, uno che la canusci, macari nta faccia. Bestia, la canusci genti, bestia. E comu mi ricogghiu a casa? Perché comu una cosa di chista mi mori, mi mori. E dicila alleggiu, bestia. Ci dicu alleggiu, alleggiu. Certu. No, chi fa cugghiari? Lei la canusci a me soggira, comu sapi una cosa di chista mori, pa pensioni mori, mori, mori. Megghiu ca mori, bestia! Mi, lo sapi che c'havi ragiuni? Ca certu! Ma sugnu bestia pi daveru! E non dovresti! Ora, anzi, vai a casa e ci u cuntu! Ci u cuntu pi daveru! E accussì ci pigghia un coppu, mori e arrifriscu pi sempri! Minchia, a jucata si scurdau lu bestia che bestia! Quannu ci pigghia a bestia a lu bestia che bestia, diventa cchiù bestia di la bestia lu bestia che bestia! Egoist, facciamone un'altra. E levati sta manu, ma picchì l'ha scuncicari? No viri ca riposa, picchì tu mi l'ha nzuttari? E levati sta manu, picchì non capisci nenti? Picchì l'ha rusbigghiari su tu viri ca c'è genti? E levati sta manu, ma chi è, non t'abbastau? Ti n'ammuccasti quattru, ora fai bau bau. E levati sta manu, allura bedda t'affissasti a falla ripusari, ca già l'ossu tu spuppasti. Minchia bedda persa, persa pi daveru, ti jittau picca postu pari veru. Minchia bedda falla anticchia ripusari, o pinniesu pi daveru cazzamari. Su non sbambi iu ti rugnu un babagnuzzu, fallu dormiri anticchiedda st'acidduzzu, ca cchiù tardu quannu iddu s'arrusbigghia, t'assicuta e viri comu ti lu pigghia. E levati sta manu, ma picchì l'ha rusbigghiari? U sai ca s'acchiana du gilatu t'ha liccari? E ferma cu sta manu ca iu sugnu misa a vista, dda banna c'è to patri, su nni viri u sai ni pista. E levati sta manu ca iu staiu quariannu, ca funnu ca si isa u vastuneddu di me nannu. E levati sta manu picchì ormai si n'acchianau, vincisti sempri tu e ora saggiu bau bau. Figghia bedda, figghia bedda, tu si licca, hai bisognu na cucuzza ca t'azzicca, e su viri ancora ca ti jetta picca, hai bisognu na banana ritta ritta, ti cunsigghiu vai all'Africa in vacanza, ci su tutti di nu metru di sustanza, e cunnuciti almenu qualche annu, varda ca tu quannu torni c'è l'affannu. Leviti sta manu picchì ora mi 'ncazzai, m'arrusicasti tuttu e ora paru pai pai. Chi femu cu sta manu ca ormai non mi interessa, tu mi spuppasti tuttu, ora manciti a minestra. E leviti sta manu ca pi mia non si normali, tu hai bisognu ancora quattru ciubbi di banani. E leviti sta manu, sparti ancora tu mi munci, ancora no capisci ca finenu tutti i funci. N'haia vistu fimmineddi tantu strani, pi tannicchia ca nni fanu comu e cani, vitti chiddi pi daveru priputenti, hai bisognu di qualcosa mmenzu i denti, cu sta manu motta motta tu ti strichi, vai circannu a cu ci arriva nte viddichi, quannu viri ca c'è beddu carusazzu, ci sturii comu un ciattu carurà. Egoista, facciamone un'altra. E mi dici egoista, t'ha spuppatu tuttu bella vista. E levati, va. Facciamone un'altra. Un'altra? Ma allura vuoi fari 13? Ah, me l'hai a sucari tu ora, no? Facciamone un'altra. E fatti inveci una bella doccia, ca t'arrifrisca a giardinera. Cu mia cani putemu fari. Bravo, bravo. Facciamone un'altra. N'autra. Facciamone un'altra. Ma comu? Facciamone un'altra. A schedina fossi. Facciamone un'altra. Un'altra. Facciamone un'altra. E quantu n'amu a fari? Facciamone un'altra. Tieni. È un buttiglione. Questa è la storia di Pedro e Maria, storia di amore e di dolore. Lui faceva il muratore, esta faceva la cameriera. E Pedro, povero niño, ancora oggi piange per il dolore. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Povero Pedro. Ai, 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 ai. Se siente che piange. Ai, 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 ai. Pirchì faceva cose pazze e non rideva mai mai. Chi delusione pi st'amuri ca pigghiai, ai, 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 ai. Quannu visti spugghiari a Maria, mi pigghiau un duluri nel cori, senza minni o pilu nto pettu, m'ammusciau tuttu yo yo. Chi duluri mi resi Maria, e mi ha fatto una strana impressione, di ddu culu pilusu e fitusu, scorreggettu idda jittò. E dopo questa doppietta, il povero Petru capì che la Maria tramava qualcosa contro il suo amore. E povero Petru, dopo quell'amara scoperta, ancora oggi piange. Ai, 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 ai. Sentite come piange. Che storia ardiente de dolore, de passione. E comu scemu ci casca comu un cittolu m'attruvai, quannu a cucuzza longa ci alluzzai, ai, ai, ai. Che dolore mi ha dato Maria, cu ddu stummu ca aveva nte jammi, mi siccau comu a lumia, e n'attrovu cchiù a menzu e mutanni. Che dolore mi ha dato Maria, non mi resta più niente da fare, mancu cchiù ci l'haiu a tagghiari, così resta un ricordo d'amore. E una badda ci ha tagliato Pedro, e così ebbe finalmente la sua rivincita. Che dolore ha lasciato a Maria, mi nni restanu quasi 10 anni, u cugghiuni ci l'haiu cu mia, e cugghiai tri baddi davanti. Maria! E ancora oggi Pedro è ospite dell'hotel da Bicocca. E Maria si è fatta tagliare l'altro coglione ed è diventata una vera signora. E noi che sappiamo che la terza palla ce l'hai tu, abbiamo già comprato la carambola. Papà, papà! Chi è ca vuoi? Voglio andare in America! Cu sta testa ca pari un sassofonu! Disgraziatu ca mangi quantu vuoi mangi! America ccà l'hai tu! Non vidi chi bella mangiugghia che c'è? Ca c'avemu a mangiugghia ca ni 'mburrugghia! E com'è bella, e com'è bella! E ci avemu a sucagna, u magna magna. E com'è bella, e com'è bella. E ci avemu i politici, comu su stitici. Comu su belli, e chi su belli. Perché? E ci avemu u pitroliu e su futtenu. Com'era bellu, e su futtenu. Semu chini d'araggi, viaggi e di chiangi. Ma chi ci chiangi, ma chi ci chiangi? E ci avemu i limoni, comu i coglioni. Comu su boni, comu su boni. Perché? In Sicilia c'è America, America, c'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America, c'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America, c'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America, c'è America dô Sud. E me figghiu ca voli iri â America. E dai chi mangia poi a bucchi? Chi ti mangi sti ricallonga? Cretino! Ma unni trovu Sangeli, a matruzza, a suruzza, a chidduzza, bestia, sulu ccà l'avemu! Ca ci avemu i cucuzzi e su ciattruzzi. Ma chi su belli, ma chi su belli! E facemu a mustadda quannu âmu a fadda. Ma com'è bella, ma com'è bella! E facemu stigghioli comu su boni. Comu su boni, comu su boni! Perché? E facemu arancini pê culicchini. E chi su belli, e chi su belli. E facemu sfinciuni quantu minchiuni. E chi su belli, quantu su belli. E ci avemu i patati, beddi unchiati. Beddi unchiati, beddi unchiati. Perché? In Sicilia c'è America, America. C'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America. C'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America. C'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America. America dô Sud. E unni l'hannu u suli, u mari, i costuli masculini, i puppiteddi? No, no, chissi ci l'hannu. E facemu a sasizza cô pilarizza. Ma com'è bella, ma com'è bella. Semu chini di tucchi e quattru di mucchi. E chi su belli, cu ci cuntau? Ca ognunu s'arrangia, allura non mangia. Allura non mangia, allura non mangia. Perché? Ca si fannu i rapini, di chiddi fini. Chi fannu bellu, chi fannu bellu. Ca ti fannu lu scippu, di chiddu 'nziccu. Tu fannu bellu e non ti n'accorgi. Ca d'estati si spara e nuddu para. E com'è bellu, ca nuddu para. Perché? In Sicilia c'è America, America. C'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America. C'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America. C'è America dô Sud. In Sicilia c'è America, America. L'America dô Sud. Ca ci avemu suli e mari ca ti fannu arricriari, monumenti cô baroccu ca ti calu peri pocu, carni e pisci in abbunnanza, pri gustàriti la panza, frutta frisca genuina, t'arrinforza la carina, minnulicchi, cannulicchi, calamara senza ricchi, vinu bonu, vinu friscu, câ gazzusa non ci miscu, di la pessicata chiana, rapanelli câ suttana e muluni gialli e russi, pi cacari ti fai i cussi, vinu e uova e cutuletti, pi chiddi babbi e chiddi spetti, arancini chê sfinciuni, u pitroliu a cucciuruni, e sta terra è na ricchizza, picchì avemu la sasizza, mozzarella e provoloni, caramelle e bomboloni. In Sicilia c'è America. Bomboloni e caramelle câ Roma. America dô Sud. Ciao, amici! America dô Sud. In Sicilia c'è America. America dô Sud. In Sicilia c'è America. O lu mei o limoni! O lu mei o limoni! In Sicilia c'è America. America dô Sud. In Sicilia c'è America. Dimmi, muliziani, dimmi! America dô Sud. In Sicilia c'è America. America dô Sud. In Sicilia c'è America. America dô Sud. Alla forbice e coltelli! Arrotino! In Sicilia c'è America. Mentri chi mi stau tummannu di scogghiu, u sapiti chi attruvai? U sapiti chi attruvai? Attruvai bellu talismanu. Quel talismanu mi passi na rizza e lu truvai nô scogghiu dâ Trizza. Iu quannu visti mi ntisi eccitari, Fui curiusu e lu vosi pigghiari, u talismanu ora mi tienta, e a me cidduzza ora aumenta. Quando la noche me siento disperado, penso la muchacha que me ha lasciato e mi diceva sempre dolce amor, si malo combinato. Quando la notte non c'è la vedo dura, a testa manda pava, io moro, moro, e mi ricordo con grande dolore, non m'acchianava. Mi si cuntera pinsannu a issa, e u talismanu di la lissa. Mi si cuntera pinsannu a issa, la sto cercando ancora, ma non la trovo, no. Mi si cuntera ca vogghiu a issa, e u talismanu di la lissa. Mi si cuntera ca vogghiu a issa. Aia, che dolor! U talismanu truvai di matina e pi pigghiallu mi rumpi a carina. Iu sciddicai di supra lu scogghiu, picchì mbracai e non visti ddu mogghiu. U talismanu iu ngranu la quinta, ma prima aveva bisognu dâ spinta. A prima notti iu fici ru ru, e a me muchacha iu ci passi fu, ma grazie ô talismanu ora a mia m'acchiana. Ora ca notti ci l'haiu duru duru, se torna la muchacha ma porta scuru, e quando sentirà il mio bastone cangia opinione. Mi si cuntera pinsannu a issa, u talismanu tutta marizza. Mi si cuntera pinsannu a issa, la cerco e non la trovo, forsi si senti a missa. Mi si cuntera picchì mi pisa, u talismanu ora mi isa. Mi si cuntera e m'assuppisa. Ai, che dolor! Mi si cuntera pinsannu a issa, u talismanu ora m'arrizza. Mi si cuntera pinsannu a issa, la cerco e non la trovo, forsi si suca l'ovu. Mi si cuntera e quantu pisa, e su non smovu m'arresta tisa. Mi si cuntera e m'assuppisa. Aia, che dolor! U talismanu ca pigghiai a trizza, e quannu lisciu cchiù non m'arrizza. Forsi finiu u poteri so e m'ammusciò.